Jadi aku hari ini masak. Selamat pagi semuanya. Masaknya indomie guys. Ini sudah ditaruh tadi, dimasukkan daging, telur, terus ada tadi 2 potong seafood biar enak. Udang ya kan guys. Oke, sekarang aku masukkan mie. Jadikan bekal. Masak dua saja untuk temanku pakai resepnya. Oke, taruhnya sampai dia melembek.
Oke, taruh kecap asin, saya taruh saus, kecap asin, baru taruh kecap manis. Oke, dengan coklat ya terasa aroma wangi udah masak ya. Oke, sekarang udah masak, udah masak. Enggak enak masakan kayaknya sih enak, ini wangi. Hargai ikan. Oke guys, jadi deh guys, ini dia tampilannya masakanku ibu mie goreng. Oke guys, selamat sarapan pagi. Oke.